Шупашкарти пӗр аслӑ шкулта ӗҫленӗ 29 ҫулти вӗрентекене взятка илнӗшӗн айӑплаҫҫӗ. Следовательсем ӗҫе тӗпчесе суда ярса панӑ. Кун пирки Следстви комитечӗ пӗлтерет. Следстви пӗлнӗ тӑрӑх, 2016 ҫулта Чӑваш патшалӑх университечӗн вӗрентекенӗ студентсенчен зачет тытмасӑр зачтено лартса панӑшӑн взятка илнӗ пулнӑ. Ҫапла, июнӗн улттӑмӗшӗнче 85 студент вӗрентекене унӑн 25 ҫулхи шӑллӗ урлӑ 43 000 ҫурӑ взятка панӑ. Ҫак укҫа вӗрентекене ҫитмен. Вӑл шӑллӗ урлӑ студентсенчен тата 25 000 ҫурӑ взятка илнӗ. Ун хыҫҫӑн вӗсене полици тата следстви комитечӗн ӗҫченӗсем тытса чарнӑ. Айӑпланакансем хӑйсен айӑпне пӗтӗмпех йышӑннӑ. Айӑпланакансене ҫак преступленисемшӗн ҫичӗ тата сакӑр ҫул таран тӗрмене хупма пултараҫҫӗ.